Isa, ma tänan sind, me võime tulla usus ja ootuses, isa, et sa kõneleksid täna meie vastu. Isa, anna täna ilmutuslikke teadmisi. Isa, ava mulle sõna uks, et rääkida neid asju, mis sina oled valmis pannud. Isa, et me võiksime just voolata selles voolus, mis sina oled valmis pannud. Ja isa, et sinu õnnistus, sinu plaanid ja sinu eesmärgid võiksid siin paigas täna teostatud saada. Jeesuse nimel. Amen. Amen. Nii, ma hakkan täna rääkima käte peale panemisest ja just ka tegelikult jätkan selle õnnistuse teemaga just ka, aga me vaatame natuke selle asja sisu ka. Ja kust me hakkame kohe peale? Hakkame piibli üsna algusest peale, mitte päris algusest. Esimene Moosese 14 hakkan lugema. Et samas, kui sa vaatad seda sama fraasi õnnistus, siis piiblis on seda päris palju sees tegelikult. Ja alguses ka, kui Jumal loob inimese, mehe ja naise, siis ta ütleb, et ta õnnistas neid. Nüüd, üks asi, mida vahel traditsioonid ja ka kombed on teinud selle sama sõnaga, on teinud sellest nagu ühe mingisuguse lihtsalt mingisuguse klišee või mingisuguse fraasi, mis lihtsalt öeldakse siis, kui kristlased tervitavad üksteist või siis, kui näiteks isegi selline žest, kui nagu pastor või koguduse juht, mis ta iganes ameti nimi, kui ta koosoleku lõpus või kuskil siis õnnistab tõstab käed niimoodi üles, siis enamus inimestel seostub see kohe mingisuguse religioosse liigutuse või sellisega, millel nagu väga suurt sisu ei ole. Samas tegelikult see on piiblis sees muuseas. Ma ei tea, kui sa oled avastanud, oleme vaatama seda ka. Aga iva on selles, et meie usk on see, mis käivitab need asjad. See on väga oluline. Vahest inimesed võivad teha mõningad asjad traditsiooniks ja sellel ei ole nagu võib-olla enda jaoks isegi vahest väga sisu. Sest et ma ise mäletan ka kunagi aastad tagasi mõnes traditsionaalsemas koguduses olnud, siis inimesed väga ootasid neid koosoleku lõppu, vahest inimesed nimetavad neid õnnistussõnu. Nüüd meil ei ole ainult lihtsalt õnnistussõnu vaja. Mida meil on vaja? Me otsustame võtta vastu selle õnnistuse, mis kuulutatakse välja. See on väga oluline. Ja siis inimesed, nagu kui need sõnad öeldi, et issand õnnistagu sind ja issand hoidku sind ja lasku oma pale paista sinu peale ja andku sulle oma rahu, siis nagu kostus just niimoodi. Nüüd, see ei ole emotsionaalne asi. See on väga reaalne, see on Jumala vägi, mis on tegutsemas sinu elus. Ja me näeme, piiblis räägitakse sellest ja seda väljendit on päris palju kasutatud. Kui Jumal õnnistas inimesi, siis reaalselt nende inimeste ellu tuli vägi eduks. Ja sa ei pea emotsionaalselt selle juures mitte midagi tundma. Ja sa ei pruugi isegi tunda. Vaid sul on vaja vastu võtta see reaalse tarkus, see tähendab ka oskused, pagas, potentsiaal ja kõik need asjad, et teha Jumala tööd. Nüüd, see on ka üks asi, millega see on seotud. Vaatame esimese Moosese 14:17. Siin me näeme siis, Abraham tuleb sõjakäigult, on vabastanud seal siis paljude teiste seas ka Loti koos oma, mis siis võib arvatada ka perega juba. Ja nüüd on tulnud tagasi ja ütleb, ja kuidagi kihvta nimi on jälle see, Kedorlameerit ja ühest temaga olevaid kuningaid löömast tagasi tuli, läks Soodoma kuningas temale vastu Saave orgu. See on kuningaorgu. Ja Melkiseedek Saalemi kuningas tõi leiba ja viina või veini siis, sest tema oli kõige kõrgema Jumala preester. Nüüd see on üks väga huvitav inimene, me võime öelda, et inimene, kes piiblis läbi jookseb ja temast räägitakse Heebrea kirjas ka, aga ta oli mõnes mõttes väga omapärane inimene. Ta ütleb, et tal ei olnud nagu aegade algust ta ei olnud ja Jumal on lihtsalt üleloomulikult sellesse olukorda toonud. Seda saame aru, et Jeesus on ise tegutsemas selle sama korra järgi ka tänasel päeval. Et see ei olnud päris Jeesus siiski selles situatsioonis. Vahest mõned inimesed arvavad seda, aga see päris ei olnud. Vaid Jumal oli lihtsalt ühe isiku sinna toonud kohale, kes oli sellisesse positsiooni pandud ja ta oli Jumala preester. Ja siis, kas sa märkad, mida nüüd see Jumala preester teeb? Ta ütleb, ja ta õnnistas teda ning ütles. Nüüd me näeme, õnnistus vabastatakse mille kaudu? Ka sõnade ütlemise kaudu.
See on väga oluline seda mõista. See on ka üks asi, mida me näeme nendes kirjakohtades ka, kui me hiljem seda vaatame täna. Kaks tegelikult põhilist viisi. Üks on siis sõnade ütlemise kaudu ja teine on ka käte peale panemise kaudu. Vahest isegi mõlemad korraga toimuvad selle asja juures. Nii et see on seesama, et sul tuleb selle sama juures see usus ka lastu võtta, kui sinu peale pannakse käed ja kui need sõnad kuulutatakse välja, sa võtad vastu õnnistuse. No ta ütleb, õnnistas teda. Olgu õnnistatud Abraham kõige kõrgema Jumala taeva ja maa looja poolt. Olgu kiidetud kõige kõrgem Jumal, kes sinu vaenlased su kätte andis ja Abraham andis temale künnist kõigest. Nüüd, kui sa vaatad mingi aeg hiljem, 1. Moosese 24:35, räägitakse nagu Abrahami elust, ta on tegelikult juba arvestatavas vanuses ja varsti ta on lahkumas ka, siis tema kohta öeldakse huvitaval kombel siin, 1. Moosese 24:35. Jehova on mu isandat väga õnnistanud. Nüüd me näeme ka isegi tema sulased ja abilised, või kes ümber olid aru saanud sellest, et see õnnistus, mis oli tema elus, oli tulnud Jumala käest. Ja me näeme ühes situatsioonis siis see Melkiseedek kuulutas seda õnnistust siis Abrahami üle. Siin ei ole isegi otseselt tema puhul olnud öeldud, et ta just käed peale pani, aga ta kuulutas selle välja. Ja nüüd mida see õnnistus tegi, ta ütleb, et on teda väga õnnistanud nõnda, et ta on jõukaks saanud, ta on temale andnud pudulojuseid ja veiseid, hõbedat ja kulda, sulaseid ja ümmardajaid, kaameleid ja eesleid. Me saame aru, siis see oli siis kõik seotud tegelikult tolleaegse sükeste nii-öelda väärtuslike asjadega, mis olid nii-öelda tegelikult väga suureks jõukuse näitajaks ja Jumal oli talle neid asju andnud ja see näitas sellele inimesele, et Abraham on õnnistatud. Amen. Nüüd me näeme, et õnnistus ei ole ainult üks ilus fraasikene. See ei ole üks ohkamine koosoleku lõpus, vaid see on reaalne jõukus ja edu sinu elus. Amen. Me näeme siin ka Piiblis on üks fraas, mis ta kasutab, et Jumal annab sulle väevaranduse soetamiseks. See on tegelikult väga palju, isegi mingil kombel defineerib lahti seda, mis on õnnistus. Sinu elus on vägivaranduse soetamiseks või siis sellega üks tõlge isegi viitab ka selle tootmiseks. Kiitus Jumala. See on sinu käes. See on sinu... Ja see sama õnnistus, kes tuleb sinu ellu, see on reaalselt sa ei pea mitte midagi tundma, see on reaalselt sinu elus. Amen. Ja Abrahami elus oli see. Nüüd, kui sa märkad, siis Melkiseedek, kes oli ikkagi inimene, temal oli antud voli, olles Jumala poolt paika pandud siis selles preestri positsioonis ka kuulutada neid asju välja. Ja me näeme, Jumal on pannud teatud, nimetame seda siis vaimse struktuuri paika ka Jumala riigis. On pandud inimesed, kes on pandud juhi rollis ja kellegi teisi juhtima ja neil on samas antud ka volitus kuulutada just seda Jumala õnnistust välja. Nüüd see ei tähenda seda, et nemad on mingisugused erilised või nemad omavad seda. Ei, Jumal lihtsalt on andnud neile selle meelevalla ja selle positsiooni seda õnnistust kuulutada inimeste üle välja. Nüüd vaatame näiteks, vaatame Iisakit. Läheme siit nagu ajaliselt edasi, 1. Moosese 27. Nüüd siin on üks situatsioon, kus Jaakob, Piibel räägib temast, et ta oli väga osav ja kohati petisena tegutses, aga kuna Eesav ei hoolinud esmasünni õigusest, ta ennem nii-öelda tegelikult talle müüs selle maha isegi mingisuguse supi eest põhimõtteliselt meie tänapäevases keeles või oli see mingisugune leen, mis iganes oli kokku siis seal keedatud, aga nüüd, ja ta müüb selle maha tegelikult ja nüüd Jaakob nagu öeldakse, kasutab selle võimaluse ja võtabki selle esmasünni õnnistuse enesele. Nüüd ta kasutab siin pettuse vahendeid igasuguseid ja vaata siin ta kirjeldab seda 27.9. Ja Jaakob ütles oma isale, mina olen Eesav, sinu esmasündinu. Ma tegin, nagu sa mind käskisid, tõuse, istu ja söö, ta toob talle siis jahisaaki, et su hing mind õnnistaks. Aga Iisak küsis oma pojalt, kuidas sa nii kähku leidsid mu poeg, siis selle saagi. Tema vastas, Jehova sinu Jumal saatis mulle ette ja siis Iisak ütles Jaakobile, tule ometi ligemale, et ma sind käega katsun. Mu poeg, kas sa oled mu poeg Eesav või mitte?
Ja Jaakop astus oma isa Iisaki juurde ja tema katsus teda käega ning ütles, hääl on Jaakobi hääl, aga käed on Eesavi käed. Me teame siis selles situatsioonis Iisaki nägemine ei olnud kõige paremas kohas, aga ta nüüd füüsiliselt katsus ja Eesavil olid sellised väga karvased käed, nagu piibel kirjeldab. Ma ei tea, ikka pidi päris kapitaalsed olema, sest me teame siin tegelikult Jaakop pani lausa loomanahad endale käte peale, nagu siis see pidi ikka päris karvane olema. Aga igal see pettis, nagu öeldakse selles situatsioonis, selle asja ära. Ta ütleb, et ja ta ei tundnud teda ära, sest tema käed olid karused nagu venna Eesavi käed ja ta õnnistas teda. Kui sa märkad, nüüd ta kuulutab selle õnnistuse tema üle. Ja ta ütleb, ja ta küsis veel, kas sa oled tõesti mu poeg Eesavi ja ta vastas, olen. Siis ta ütles, ulata mulle ja ma söön oma poja jahisaaki, et mu hing sind õnnistaks. Ja ta ulatas temale selle ja ta sõi. Ja ulatas temale viina või veini ja ta jõi. Seejärel ütles Iisak temale, tule nüüd ligemale ja anna mulle suud mu poeg ja ta astus ligi ning andis temale suud. Siis ta tundis tema riiete lõhna ja õnnistas teda ning ütles. Kas sa märkad nüüd, mismoodi see õnnistus kuulutakse välja tema üle suu sõnadega. Seal ei toimunud mingisugune religioosne, mingisugune liigutus, vaid see oli reaalne õnnistus, mis tuli tema ellu selle tõttu. Amen. Me peame seda meeles pidama ka, et kui sina kasutad ka sõna õnnistama, väldi seda, et sa kasutaksid seda lihtsalt mingisuguseks niisama suvaliseks sõnakõlksuks. Amen. Liida sellele oma usk juurde. Kui sa kellelegi isegi ütled, ole õnnistatud, siis mõtle seda tõsiselt. Amen. Ära lihtsalt räägi mingi kristliku tere talle. Amen. Kui sa ei ole oma usku liitmas, siis parem ta ütleda lihtsalt tere kogu lugu. Aga tõesti usu, ütle, ole õnnistatud, et see vägi võiks sinu suusõnade kaudu saada selle inimese üle välja valatud. Amen. Nii, ja siis ta ütleb niimoodi, siis ma jäin siia pooleli, nüüd hakkab lugema siis 29. Rahvad, tegelikult eespoolt oli kes, 27. Ja astus siis ligi, ma loen uuesti, andis temale suud, siis ta tundis tema riiete lõhna ja ta õnnistas teda ning ütles, näe mu poja lõhn otse kui välja lõhn, mida Jehova on õnnistanud. Ja nüüd hakkab rääkima konkreetseid asju. Jumal andku sulle taeva kastet ja aarammu. Me näeme siis, et ta õnnistas siis tema tööd tegelikult. Kas pole nii? Kuulutas seda, et tema töö tegemisel on ka jumalik soosing. Taeva kaste ja maaramm. Selles mõttes, et kuna nad olid põllupidajad ja ütleme, kasvatasid erinevaid asju, et jumalik soosing oleks tema üle. Nüüd see sama õnnistus, mis oli tema elus, põhjustas seda, et see jumalik soosing oli tema töö tegemise üle. Amen. See on ka midagi sellist, mida sinul tuleks ka uskuda, kui sinu peale ka pannakse käed või kuulutakse välja õnnistus, siis jumalik soosing on sinu töö tegemise üle. Amen. Amen. Ja siis ta ütleb edasi, maa siis rammu nii külluses vilja ja veini. Need olid siis viljakasvatajad ja siis ka viinamarjade kasvatajad. Ja siis ta ütleb, ja rahvad orjaku sind, rahva hõimud kummardagu sind. Me näeme siin ka teatud meelevallast ja positsioonist, mis talle oli, siis mis selle kaudu. Olema vendade isand ja oma ema pojad kummardagu sind. Neetud olgu, kes sind neab, õnnistatud, kes sind õnnistab. Ja kui Iisak oli Jaakobit õnnistanud ja kui Jaakop just oli väljunud oma isa Iisaki juurest, siis tuli tema vend Eesav küttimast. Ja temagi valmistas maitsva roa ja viis oma isa juurde ning ütles isale, tõuse mu isa ja söö oma poja jahisaaki, et su hing mind õnnistaks. Aga tema isa Iisak küsis temalt, kes sa oled? Ja ta vastas, mina olen su poeg Eesav, su esmasündinu. Siis Iisak värises üpris väga suurest ärritusest ja ütles, kes oli siis see, kes jahilooma küttis ja mulle tõi ja mina sõin enne kõike enne, kui sa tulid ning õnnistasin teda, õnnistatuks ta jääbki. Kas sa märkad, see ei olnud juhuslik asi, mis ta välja viskas. Iisak ei rääkinud mingisugusest lihtsalt suvalisi sõnu seal, midagi toredat, ilusat. See ei ole ilus, tore soov, mida me soovime. See ei ole soovimine. See on reaalne usus Jumala väe välja läkitamine oma suusõnadega. Amen. Ja see on midagi sellist, mis jääb sinu külge. Amen.
Ja meil peab olema usk selle asja juures kaasas. Me näeme, see ei ole lihtsalt midagi traditsionaalset, see ei ole mingisugune ilus kombetalitus. See on väga oluline, et me kristlasena mõistaksime, sest vahetevahel traditsioonid ja religioon on selle asja ära rikkunud kohati ja inimesed on muutnud enda jaoks ka õnnistuse ja ka õnnistamise natukene väärtusetuks või natuke, vaid võib-olla isegi väga paljus lausa väärtusetuks. Vaatame edasi ja nüüd me näeme Esimese Moosese 48:8. Siin on juttu siis Iisraelist. Algne nimi oli tal tegelikult Jakob. Jumal nimetas ta ümber. Me näeme, et tal oli siis seda kavalust olnud ja tegelikult ta nägi oma võimalust ja sai selle õnnistuse esmasünni positsiooni endale kätte. Ja Esimene Mooseses 48:8. Nüüd siin on, kui ta näeb Joosepi poegi, 8:8. Kui Iisrael nägi Joosepi poegi, siis ta küsis, kes need on. Joosep vastas oma isale, need on mu pojad, keda Jumal mulle siin on andnud. Ta oli siis Egiptuses, eks ju. Siis ta ütles, too nad minu juurde, et ma neid õnnistaksin. Aga Iisraeli silmad olid vanadusest tuhmunud ja ta ei näinud enam. Siis Joosep viis nad tema juurde ja tema andis neile suud ning süleles neid. Ja Iisrael ütles Joosepile, ei oleks uskunud, et saan näha su nägu, aga vaata, Jumal on mind lasknud näha ka su järglasi. Siis Joosep võttis nad ära tema põlvilt ja kummardas silmili maha. Joosep võttis nad mõlemad Efraimi oma paremale käele Iisraelist vasakule poole ja Manasse oma vasakule käele Iisraelist paremale poole ja viis nad tema juurde. Aga Iisrael sirutus oma parema käe ja pani Efraimi peale, kes oli noorem ja tema oma vasaku käe Manasse peale. Ta pani oma käed siis ristamisi, sest Manasse oli esmasündinu. Ja ta õnnistas Joosepit ning ütles. Kas sa märkad jällegi, ta paneb ka käed peale ja ta ütleb midagi. Me näeme nüüd, siin on ka mõlemad asjad sees, siis see õnnistus vabastakse käte peale panemise kaudu ja öeldud sõnade kaudu. Just ütleb, et Jumal, kelle palge ees mu isa Abraham ja Isak on rännanud, Jumal, kes oli olnud mu karjane kogu mu elu kuni tänapäevani, ingel, kes mind on päästnud kõigist kurjast, õnnistagu neid poisse. Neid nimetatagu minu nime ja mu isade Abraham ja Isaki nime. Ja nad siginegu rohkesti keset maad. Aga kui Joosep nägi, et oma isa parema käe asetas Efraimi peale, siis ta pani seda pahaks ja haaras kinni oma isa käest, et ta seda Efraimi pealt tõsta Manasse peale. Ja Joosep ütles oma isale, mitte nõnda, mu isa, sest see on mu esmasündinu, pane oma parem käsi tema pea peale. Aga ta isa keeldus ja ütles, me näeme, ta midagi oli ka Jumala vaimust kinni püüdnud selles situatsioonis, et ta niimoodi otsustas seda kuulutada välja. Ta ütleb, ma tean, mu poeg, ma tean, ka tema peab saama rahvaks ja temagi peab olema suur. Ometi peab ka noorem vend saama temast suuremaks ja selle sugu olema rahva rohkem. Ja ta õnnistas neid sel päeval öeldes, sinu nimel õnnistatu nagu Iisraelis öeldagu, Jumal tehku sind Efraimi ja Manasse sarnaseks, nõnda seadis ta Efraimi Manassest ettepoole. Nüüd me näemegi jällegi siis Iisrael, ehk siis ennem siis Jaakob oli nimi, olles selles positsioonis ka vaimulikult ja ka vaimselt nende üle, siis Jumal oli andnud talle voli, mida teha, õnnistada neid, kes oli tema alla pandud. Ja see oli väga reaalne asi. Amen. Nüüd see on, me näeme siin, see on perekonna kontekstis. Ka sinul, kui sul on lapsed, siis ka sinul on voli oma lapsi ka õnnistada. Amen. Ja see ei ole ilus, tore, kena ütlemine või midagi ilusat, toredat, head öelda, vaid sa reaalselt usud, et Jumala vägi läheb nende üle ja on tegutsemas nende elus ja see puudutab ka nende tulevikku. Amen. Nüüd vaatame siin natuke ühte teist situatsiooni ja lähme 3. Moosese 9:22. Nüüd neid kirjakohti on Piiblis veel. Kõiki võib-olla ei vaata läbi ka, aga 3. Moosese 9:22 ütleb. Ja siin me näeme
Mooses ja Aaron, Aaron on pandud siis tegelikult sellesse preestri ametisse ja see on just vahetult selle situatsiooni juures, ta ütleb niimoodi. Mooses 9.22, siis Aaron tõstis oma käe üles rahva poole ja õnnistas neid. Nüüd, kui sa märkad, ma rääkisin sellest samast sestist. Ta tõstis oma käe üles rahva poole ja õnnistas neid. Nüüd, seda on ka traditsionaalselt vähest religioosses kontekstis kasutatud ka vähest kahe käega, mis iganes moodi on see ühe käega. Jeesus tõstab ka ühes kohas kaks kätt just õnnistamiseks. Et me saaksime aru, et me ei tee seda lihtsalt traditsiooni pärast või kombetalituse pärast. Või nagu mõnes koguduse veel tehakse veel mingisugune ristimärk sinna juurde, seda nüüd piibel ei õpeta. Amen. Sükest asja me ei näe piiblis. Rist on küll piiblis olemas, jah, aga sükest ristimärki keegi õhku kuskil ei tee ja sükest praktikat ei praktiseerita. Me ei saa nagu öeldakse, et sama aru, ka isegi meie sestidele käitumistel peab olema piibelik tagapõhi. Sest kui me võtame asju ka nii-öelda oma käitumismallides üle, kus teab, kus kohast, mis ei ole Jumala sõnast pärit, siis see on nagu öeldakse väga kahtlane, sest saame aru, ka ma lähen võib-olla väga teravalt ütlen seda asja sellesse konteksti, aga ka kultuslikel asjadel on väga palju teatud asju, mis nad teevad, teatud märgid, kultuslikud elemendid ja ka käitumismallid. Sellepärast me peame olema väga ettevaatlikud või nii-öelda jälgima seda, et me ei praktiseeri mingeid asju, mida piibel ei õpeta. Amen. Ja sellega ongi kõik. Nagu igast süksed asjad, nagu mõnes kirikus on see, et kui sa sisened nii-öelda uksest, siis ma mäletan, kuidas pidi see peab tulema. Selgeid ees ei tohi vist tulla vist või tagurpidi või kuidas iganes peab olema. Mind ei ole huvitanud see ausalt öeldes. Sükest asja piibel ei õpeta. Amen. Sa võid tulla siit uksest sisse, tagurpidi võid tulla eespidi, sest sa sisse tuled. Amen. Ma tean, see on seotud sellega, et see ei tohiks altari suunas kuidagi olla valesti. Me ei pea veidrusi tegema. Amen. Okei, läheme tagasi siia siis. Aga me näeme, et ta tõstab oma käe ja ta õnnistab. Ja ütleb, et seejärel ta astus alla, olles ohverdunud patuohvri, põletusohvri ja tänuohvri. Need olid asjad, mis Jumal oli siis vanas lepingus neile õpetanud. 23 salm ütleb, siis Mooses ja Aaron läksid koguduse telki, tulid taas välja ning õnnistasid rahvast. Ja Jehova au hiilgus ilmutas ennast kogu rahvale. Nüüd me võime aru saada, et see, et nad õnnistasid rahvast, pidi mingil kombel väljendud olema. Kui me näeme esimeses situatsioonis, nad tõstsid käe, võimalik, et nad tegid seda taas, aga ilmselgelt nad pidid ka midagi välja ütlema. Amen. See oli siis väljendud konkreetselt. Nüüd vaatame Jeesust, läheme Uude Testamenti, Markus evangeeliumi 10. peatükki. Ja siin on üks üsna tuntud kirjakoht, aga jälgime jällegi, mida Jeesus täpselt teeb siin. Markuse 10.13. Ja ütleb, ja ta tõid tema juurde lapsukesi, et ta neid puudutaks. Aga jüngrid sõitlesid toojaid. Kui Jeesus seda nägi, läks ta tusaseks ja ütles neile, laske lapsukesed minu juurde tulla. Ärge keelake neid, sest niisuguste päralt on Jumala riik. Tõesti, ma ütlen teile, kes Jumala riiki vastu ei võta nagu lapsuke, see ei pääse sinna sisse. Ja ta kaisutas neid ja pani oma käed nende peale ning õnnistas neid. Me näeme, see on see, mida laste puhul piibel õpetab praktiseerima, on neid õnnistama. Me oleme ka seda teinud, kui kellelgi sünnib laps, ütleme paljud ka, siis nimetame vabakogudused või karismaatilised kogudused, mis iganes moodi nimetada, siis teevad ka sageli seda, et nad õnnistavad lapsi. Piibel ei õpeta lapsi, ma ütlen siis vastsündinud lapsi ristima. Põhjus on selles, et me näeme alati piiblis ristitakse inimesi, kes juba saavad asjadest aru ja suudavad ka ise mingeid otsuseid teha. Selles mõttes ma võin öelda, et küll me võime selliseid võib-olla umbes kooliealisi lapsi ristida, kui ta juba saab asjadest aru, aga seda peab iga lapsevanem otsustama, millal see lapse jaoks õige aeg oleks, aga mitte kindlasti vastsündinud. Sest et see ei ole piibelik praktikas, me näeme alati nende käest küsiti, kas sina usud, et Jeesus on sinu issand. Ja kui see laps oskab ainult päe teha, siis sa ei saa tema käest küsida, kas sa usud, et Jeesus on sinu issand.
Sest et ta ei saa veel asjadest aru, tal on ikkagi vaja asjadest aru saada, siis ta saab otsuseid teha. Et ristitakse ikkagi neid, kes on nii-öelda selgelt oma usku väljendada tahavad. Aga nüüd me näeme siin, siis ta õnnistab neid lapsi. Me ei tea, kui vanad või noored nad olid parasjagu, aga mida ta teeb selle juures veel? Ta ütleb, ta pani oma käed nende peale ja õnnistas. Niisiis, käte peale panemine ja õnnistuse välja kuulutamine. Amen. See on midagi sellist, mida Jeesus tegi. Piibel ütleb, et me peaksime tegema samu tegusid, mida Jeesus tegi, järelikult ka sina võid seda praktiseerida. Amen. Mitte kombetalituseks, vaid usus, et see õnnistus on tema elu üle. Nüüd need kirjakord, mis ma lugesin enne vanast lepingust, me saame aru, need olid ühed sellised, ma nimetaks nagu mingisugune eriline situatsioon suhteliselt vahetult ennem seda, kui need vanemad siis ka lahkusid. Tol ajal nad läksid siis Abrahami sülle, siis see tähendab siis, kui nad surid, ma mõtlen siis just selles mõttes, siis seda kohta nimetati Abrahami süleks. Ja nii-öelda ennem seda, mida nad tegid, nad väga sageli just õnnistasid oma lapsi. Nüüd mõndal inimestel on see mingisugune, ütleme, traditsioon ja selles otseselt ei ole midagi halba, kui on teada, et keegi on lähiajal lahkumas, keegi just vanematest, et kogu perele üritab sinna kokku minna ja see on täitsa okei, ma ütlen. Aga iva on selles, et sellised ajad peaksid olema just need asjad, kus see inimene võiks ka kuulutada, kristlaste puhul ma räägin siis, neid õnnistusi just oma järglaste üle välja. Amen. Sest kui tema ise on lahkumas, siis temal on üks volitus ja meelevald ja positsioon seda teha. Amen. Nüüd see alati ei pea olema niivõrd nagu, ütleme nii, dramaatiline või väga eriline situatsioon, aga sellegi moolest sellistes situatsioonis see peaks olema see põhiline sisu. Amen. Mitte ainult ilusate emotsionaalsete asjade ütlemine, aga see oleks seesama just, et ta võiks kuulutada neid õnnistusi oma järele tuleva soo üle välja. Amen. Kiitus Jumalale. Ja siin me näeme siis, läheme tagasi siis Jeesuse juurde. Jeesus tegi ka midagi konkreetselt. Kuigi, et siin on ka see väike nii-öelda emotsionaalne element, et ta kaisutas neid. Okei, ta tegi veel, ütles nad kuidagi nendele ümbert kinni. See ei ole midagi vale, sellest midagi ei ole halba. Aga kõige olulisem on see, et ta pani oma käed nende peale ning õnnistas neid. Amen. Nüüd see, me näeme, mis oli õnnistusele omane, kui Iisrael õnnistas, Iisak õnnistas siis Jaakobit, isegi kui ta nii-öelda pettusega sai, siis ta ütleb, et ta õnnistaks, ta jääb. Tähendab seda, et ka see, kes ise õnnistas, uskus, et see vägi läheb reaalselt tema ellu ja on tegutsemast elus. Amen. Nüüd see on ka, kui mina panen täna käsi peale inimestele kaasa, ma otsustan ka uskuda, et see vägi läheb reaalselt sinu ellu. Ja ma ei oota seda, et peab midagi tundma või peab midagi toimuma. See võib muidugi juhtuda, ma ei saa välistada. Aga et see on midagi sellist, mida sa kannad enesega kaasas. Seesama soosing, tarkus, varustus kõige selle jaoks, mis on vaja sinul on elus. Amen. Nii kiitus Jumalale. Lähme Luuka evangeeliumi 24. peatükki ja 50. salmi. Nüüd siin me näeme Jeesust ka õnnistamas oma jüngreid. Ja see nüüd suhteliselt vahetult ennem seda, kui ta võetakse üles taevasse, pärast seda, kui ta on, me saame aru, ta oli surnust üles tõusnud juba. 24.50. Siis ta viis nad välja Betaania lähedale ja tõstis oma käed üles. Kas märkad, see on seesama žest siis? Tõstis 2 kätt üles ja õnnistas neid. Nüüd, mis tähendab, et ta õnnistas? Ta ütles midagi konkreetselt õnnistust välja. Meil ei ole täpselt detailselt öeldud, mida ta ütles, aga ta õnnistas neid. Ja siis ütleb, ja sündis, et ta neid õnnistades lahkus neist ja võeti üles taevasse. Me näeme siis seesama, võib-olla mõnes kohas isegi on traditsionaalsemad pildid sellest samast Jeesus üle taevasse võtmine, siis see ongi just sarnases positsioonist pandud. See on siit samast pärit. Ja ütleb, ja nemad kummardasid teda ning läksid tagasi Jeruusalemma suure rõõmuga ja olid alati pühakojas tänades Jumalat. Nüüd nende elus oli õnnistus, mille oli välja kuulutanud Jeesus. Amen. Ja Jeesus on andnud ka meile voli, mida teha, samasugused tegusid, nagu tema tegi. Nüüd, miks ta seda tegi jällegi? Jälle olles vaimulikult selles positsioonis nende üle ja ka juhi rollis ka jüngrite üle, siis tal oli voli seda teha. Amen. Kiitus Jumalale. Nüüd vaatame edasi mõningad situatsioone veel, kus siis ka käsi pannakse peale ja mingis mõttes me võime öelda ka, see on õnnistamiseks, kuigi et see sõna otseselt ei jookse siit läbi. Aga Apostlid 13.1. Siin on juttu Antiohia kogudusest.
uus tõlge on hakanud teda Antiochiaks nimetama, ma ei oska öeldagi, kumb see õige on, ma ei tea, ei ole süvenenud. Ta ütleb, Antiochias olevas koguduses oli prohveteid ja õpetajaid Barnabas ja Siimon, keda hüüti Nigeriks, ja Luukius Küreenest ja Maanajan, kes 4 fürst Herodesega ühes oli üles kasvatatud, ja Saulus. Kui need issandad teenisid ja paastusid, ütles püha vaim, eraldage mulle Barnabas ja Saulus tööle, milleks mina nad olen kutsunud. Siis nad paastusid ja palusid Jumalat ja panid oma käed nende peale, saatsid nad teele. Need püha vaimu poolt läkitud tulid nüüd Seleukiasse ja sõitsid sealt laevaga Küprosesse. Ja me näeme seda, et Jumal oli kutsunud siis Barnabase ja Pauluse, tol hetkel siis nimetatakse veel Sauluseks, Jumala riigi tööle. Siis täpsemalt mitte lihtsalt tööle, vaid tegelikult apostli ametis nii-öelda kogudusi looma. Ja me saame aru, et selle grupi juhiks oli pandud tegelikult Paulus, see paistab hiljem ka välja tegelikult väga paljudes kohtades. Ja nüüd, kui nad olid selgelt selle arusaamise saanud ja see oli kindlasti ka neil endal südames, sest et öeldakse, et eraldage nad sellele tööle, milleks mina nad olen kutsunud, järelikult see kutse oli kõlanud varem, kui see kõlas siin selles kohas taas. Nüüd see on üks õpetuslik väga oluline alus, et kui tuleb ka mingisugune õhutus või kinnitus mingis kontekstis sinu kutsumise kohta, kas siis prohvetliku sõna kaudu, siis see peaks kinnitama seda, mis juba on sinu südames. See on sellest samast kirjakohast pärit tegelikult see printsiip ja see on väga oluline, et sa näiteks ka, kui mingil koosolekul või keegi teenib või ütleme, keegi jutlustaja paneb käsi peale ja ütleb sulle seda või teist või kolmandat, et sina oled kutsutud sinna või teist tegema, siis see peaks midagi kinnitama, mis on juba sinu südames olnud. Mul tuleb üks situatsioon meelde, kahjuks see isegi oli kunagi meie koguduses, võib-olla mul ei olnud endal ka piisavalt tarkust, päris ammu, ma igaks üks ütlen, et sa üritaks välja mõelda, kes see oli. Oli üks jutlustaja välisemalt meil oli külasse kõnelemas ja ta profeteeris vähemalt 2 inimesele konkreetselt mingisugusest teenistusest või tegevusest tegutsemist. Ja mina pastorina kõrvalt vaatasin, see ei ole see. Ja ma küsisin nende inimeste käest ka pärast koosolekut niimoodi privaatselt, et kas see oli midagi sellist, mis Jumal on sulle ka varem rääkinud. Ta ütles, et ei, mul pole kunagi siuke asi mõttes olnud. Siis ma ütlesin, et unusta ära see. Nüüd olgu selle jutlusega, kuidas iganes ta võib-olla ka lihtsalt oli eksis või oli, nagu öeldakse, oli ebameeldiv päev või ma ei tea. Aga nüüd iva ongi selles, et sa pead nagu öeldakse neid asju omale läbi katsuma. See ei ole see, et siin sulle profeteeriti, homme pead minema Hiina evangeeliumi kuulutama. Sina pead seda ise oma südamest teadma. Amen. Ja seda võib-olla võib keegi kinnitada küll. Aga lähme tagasi nüüd. 33. salmis ütleb, siis nad paastusid ja palusid Jumalat. Me saame aru, et kui seda ütleb, et nad paastusid ja ennem seda nad ka paastusid, siis järelikult siin oli mingisugune ajaline aeg ennem seda, kui nad seda käte peale panemise tegite. See ei olnud niimoodi, et nagu öeldakse, Jumal ütles ja plaksti panid kohe käed peale. Ei, me näeme siin üks ajaperiood oli, miks pärast ma seda ütlen, selliste otsuste puhul neid asju ei tohiks üle pea kaela teha. Kiirustamine ei ole mitte kunagi tark asi. Amen. Ja eriti, kui sul on surve, nüüd kohe peab tegema, kui selle asjal ei saa, nagu öeldakse, pidurid peale panna, siis see ei pruugi asi õige olla isegi. Rahulikult tuleb, nagu öeldakse, teha ja teada ja kui me näeme, siis kui nad paastusid siin uuesti, siis järelikult mingi aja pärast nad tahtsid olla tundlikud Jumalale teades. Ja siis me näeme siis, ütleme, nad palusid Jumalat ja panid oma käed nende peale ja saatsid nad teele. Ja siis järgmine fraas ütles, need püha vaimu poolt läkitatud. Kas sa märkad, siin ei ole kirjutatud need koguduse poolt läkitatud. Siin ei ole kirjutatud need, mis on siis prohvetite ja õpetajate poolt läkitud. Ka seda ei ole kirjutatud. Kuigi need inimesed olid selle asjaga tegutsemas. Kuigi, et nagu öeldakse, kogudus oli justkui selle asja taga, eks ju, võiks öelda mingis mõttes ja pidigi olema. Aga siiski me näeme, püha vaim oli neid läkitanud. Mis see tähendab, kui püha vaim kedagi läkitab, ta annab kaasa ka varustuse. See võib tähendada siis selle eest, et inimene võib usus minna, Jumal varustab teda materiaalselt, annab talle tarkuse, annab ka kõik muu, mis tal on vaja, inimesed ja edasi. See on see sama, aga sageli tuleb selles usus minna. Amen. See ei pruugi sel hetkel olla, aga sa tead, Jumal annab. Kui püha vaim on läkitanud, siis tema ka varustab. Amen. Ja see, me näeme siin, nad lähevad selle läkitusega ja lähevad nendesse kohtadesse ja Jumal oli varustanud. Ja selles missioni grupis ei olnud ainult niimoodi isegi 2, hiljem me näeme, neid oli isegi rohkem tegelikult. Aga see on nüüd see sama asi, mis tuleb kaasa selle
nimetame siis selleks ka õnnistusega. Varustus. Amen. Ja see ka, kui sinu peale pannakse käed, siis see tuleb ka teatud varustus sellega kaasa. Vaatame Apostlite 6.1. Nüüd siin me näeme veel ühte situatsiooni, kus pannakse jälle käsi peale. Apostlite 6.1 ütleb, aga neil päevil, kui jüngrite arv suurenes, tõusis nurin kreekakeelsete juutide seas heebrele vastu, et igapäevases abi andmises õieti ei hoolitud nende leskedest. Ja siis kutsusid need 12 enese juurde jüngrite hulga ning ütlesid, see ei sobi, et me kõrvale jätame Jumala sõna ja hoolt kanname toidulaudade eest. Nagu see on väike minu tõlgitsus, ma loodan, et sulle ei ole mulje jäänud, et see piiblis kirjas, et nagu supijagajaid oli vaja, eks ju. See ei ole kirjutatud, et ainult suppi jagati, võib-olla jagati mingid muud toitu ka. Aga mingid sellist inimesi oli vaja, kes siis sellega tegelevad. Nüüd, sellepärast vennad vaadake endi seast 7 meest, kellel on hea tunnistus ja kes on täis vaimu ja tarkust, kelle me seaksime sellesse ametisse. Meiega tahame pidevalt olla palvetamises ja sõnateenistuses. See kõne oli kogu rahva hulga meelt mööda ja nad valisid Stefanose, mehe täis usku ja püha vaimu ja Filippuse, Prokorose ja Nikanori ja Tiimoni ja Parmena ja Nikolause juudi usku pöördunud Antiohlase. Neil nad seadsid apostlite ette ja palvetasid ning panid oma käed nende peale ja Jumala sõna kasvas ja jüngrite arv sai väga suureks Jeruusalemmas ja suur hulk preestrit sai sõnakuulelikuks usule. Nüüd, see on üks omaette huvitav lugu ja ma käin korra need olulised detailid läbi. Kas sa märkad, tekkis vajadus inimeste järgi, kes teeksid mingisugust praktilist tööd. Kas pole nii? Nüüd need, kes olid, saame tol ajal oli koguduse juhtimine nõksu teistmoodi, kuna oli algkogudusega või nii-öelda noorte kogudustega tegemist, mis Jumal oli loonud. Ja me näeme siin, siis ta ütleb, apostlid olid nagu oleks seal tegutsemas. Ja hiljem me saame aru tegelikult, üks nendest oli ka konkreetselt ikkagi juhi rollis. Ja nüüd, kui nad on selles situatsioonis, siis nad teadsid, mis oli nende vastutus. Tegeleda millega? Palvega ja sõnateenistusega, mitte keskenduda praktilistele asjadele. Aga nüüd teine huvitav asi on see, kui oli praktiline vajadus, siis nad andsid selle valiku vabaduse, keda panna sellesse ülesandesse isegi inimestele või siis mingile grupile inimestele. Nüüd, kui me räägime koguduse juhtimisest, siis Timotosele öeldakse, et pane koguduse ülevaatajad paika ja seda öeldakse temale kui üksikult nii-öelda pastorile või ütleme vaimulikule juhile. Ja ei öelda, et nagu öeldakse lihtsalt üks grupp inimesi paneb lihtsalt paika. Miks pärast? Tegemist on natuke kahtel erinevat laadi asjadega. Kui on tegemist vaimuliku ametiga, inimestega, kes jagavad Jumala sõna, tegelevad õpetusega, siis sellel on teatud väga oluline vastutus ja sellel on teatud nõuded. See, et inimesel peab olema kutse sellesse. Amen. Ja eelmise kirja koht, mida me lugesime just siin samas Apostlite 13 oli näide sellest, et oli tegemist vaimuliku tööga ja see ei olnud päris niimoodi, et lihtsalt kogudusest inimesed mõtlesid, et kuule, see võiks seda praktilist ülesannet täita ja siis pandi see ametisse. Aga selles situatsioonis on see nii. Miks pärast? Sellepärast, et tegemist oli praktilise ülesandega. Need praktilisi ülesanded võivad sageli täita ka inimesed, kes ei pea olema tingimata isegi nagu öeldakse pastori või vaimulike juhtide poolt määratlenud, aga on antud lihtsalt voli, et valige keegi sellistele kvalifikatsioonile vastav inimene lihtsalt. Amen. Et see on väike erinevus siin. Aga sellegi poolest, mis siis on, kui need inimesed olid välja valitud, mis nad tegid, siis need juhid jälle, kes pole huvitav, nad tulevad juhtide juurde ja mida juhid teevad, panevad oma käed nende peale ja nad siis, meil siin sõna jälle õnnistama ei ole küll, aga ta ütleb, et need palvetasid nende eest. Ta ütleb, et nad palvetasid ja panid oma käed nende peale. Nüüd ma olen veendunud, tegelikult see oli ka Jumala õnnistus ja soosing selle töö tegemiseks. Sa küsid, kas toidu jagamiseks on vaja ka Jumala õnnistust, sest et Piibel ütleb samas, et me peaksime tegema kõike otse kui issandale ja Jumal tahab, et asjad saaksid Jumala kogudusest tehtud ka praktilistes asjades vägagi efektiivselt. Ja vahetevahel mõned inimesed mõtlevad, et ma ei tea, paneme selle sinna või tänna ta oskab sükest asja teha ja see ei ole halb, et inimesel on teatud oskused, aga sul on võimalik ka üleloomulikult ammutada need selle õnnistuse läbi need oskused.
Ja vahetevahel mõningad asjad on tegelikult õppimise küsimus. Sest et sa lihtsalt otsustad, et sa tahad selle selgeks saada ja võtad aega ja süvened ja süüvid ja töötad selle asja kalla. Sama aru, Jumal teeb meiega sageli tööd ka kasutades meie huvisid ja meie meeldivusi. Ma saan ise enda peal näidata või näiteid tuua ja see ei ole mitte sellepärast, et nagu kuidagi upitada või nagu oma nina üles tõsta, aga mul on olnud teatud asjad, mis mulle on huvi pakkunud juba suhteliselt ennem, kui ma isegi kristlaseks osalt sain või natukene hiljem ikkagi juba ka kristlasena ka. Oli kaks asja, mis mulle huvi pakkusid. Üks neist asjadest oli inglise keel ja teine oli kõik, mis on seotud arvutitega. Nüüd sa võid mõista, kui oli 90-ndatel juba, siis arvuti oli üks suur tuba. Mitte midagi sellist väikest nagu tänasel päeval, eks ju. Aga huvi oli olemas. Ja hiljem, nagu öeldakse, kui need asjandused arenesid ja muutusid nii-öelda praktilisemaks asjaks, siis oli midagi sellist, mida mul meeldis nagu öeldakse, uurida ja süveneda ja asju. Ja väga palju ka, ütleme, mis on koguduses seotud asju, ma olen endale meelega teinud selgeks, miks pärast see on mulle huvi pakkunud. Aga Jumal on saanud selle, mida teha, selle ära kasutada, selle huvi, et seda kellelegi teisele edasi anda ja õpetada, et kuidas seda praktilist asja teha. Ja tänu selle, ütleme, meil on ka koguduses päris palju ka igasuguseid tehnilisi asju, ütleme, kogudusel terve poisu kodulehekülgi asju ja igasuguseid sükeseid asju. Miks pärast, sest et kus ma seda nii-öelda sain teada, ma lihtsalt võtsin interneti ja otsisin välja kuskilt informatsiooni ja vahest see ongi see, et sa võtad aega ja töötad selle asja kalla. Ja igaühel meil on võimalik põhimõtteliselt seda õppida. Kui sa tõesti tunned ja tahad, et ma tahaks selle asjanduse selgeks õppida, seda on võimalik õppida. Amen. Tänasel päeval on meil seda tehnoloogiat ja igasuguseid vahendeid selle jaoks väga palju ja sul ei ole isegi inglise keelt vaja väga palju isegi tänasel päeval väga osata. On mõningad aparaadid, mul meeldib öelda aparaadidega asjandused, mis on selle sageli teinud, sul võib nii lihtsaks, et nagu öeldakse, sa küsida on lihtsalt eesti keeles selle asjanduse käest selle küsimuse ja ta räägib sulle selle pikkad detailid ja eesti keeles kõik lahti ka veel. Ainus on küsimus, et sa nagu vitsid seda kasutada ja näha sellega vaeva ja sellega tõesti midagi tööd teha. Amen. Paljud inimesed ei ole selle aru saanud, neil on mingisugused tehnilised probleemid ja sa võid kirjutada sinna sisse lihtsalt küsimuse, kuidas ma selle programmiga saan seda tehnilist, seda nüanssi ja plaksis tuleb detailne vastus selle kohta. Okei, ma ei hakka sinna propageerima seda praegu, aga me peame kasutama neid targasti, mitte rumalusteks või mingisuguseks nõmedusteks või laskma ainult oma nii-öelda aju kasutuse nii-öelda raisku minna. Aga okei. Nüüd lähme tagasi siia siis. Jumal on andnud meile ka selle plaani, et ta tahab meid õnnistada meie tööks. Amen. See oli see, kust ma hakkasin jooksma selle teemaga. Lähme 2. Timotuse 1.6. Mis siis see käte peale panemine ja ka see õnnistus sinu elus tootma peaks? Ja siin Timotusele öeldakse 2. Timotuse 1.6 ja 7. Ta ütleb, selles asjas ma tuletan sinule meelde, et sa õhutaksid lõkkele Jumala armuande, mis sulle sai minu käte peale panemise kaudu. Kas sa märkad? Nüüd ma kasutasin Vanas Testamendi kontekstis ka sõna õnnistama ja vahest öeldakse ka ametisse õnnistama. Ma arvan, see ei ole vale, see väljend oma sisult. Aga me näeme, et selle käte peale panemise kaudu, mida iganes, see armuand kantakse sinu ellu. Amen. Ma olen ise ka seda mitmeid kordi kogenud, ütleme, olles teatud ka Jumala sulaste mingitel koosolekutel, ja pannakse käsi peale ja mingi element, midagi lisatakse juurde veel minu ellu. Kas mingisugune and hakkab voolama või tegutsema hoopis uuel tasemel näiteks. Ma lähen tagasi, ma olen tervenemisest, ütleme, sageli rääkinud ja võib-olla, kes on nii-öelda kuulanud ja teavad ka need asju. Kui ma sain kristlaseks, siis ütleme, enne kui ma pastoriks sain, olles abipastor samas koguduses, eelmine pastor oli kuskil vist välisreisil ja jättis mulle oma kohustuse osalt ka tema korteri üle nii-öelda valvata ja vaadata ja siis lubas mul ka videokassettide vaadata ja seal olid ühed Charles ja Francis Hunteri videod, kuidas teenida haigeid ja või inglise keeles how to heal the sick nii-öelda. Ja VHS kassetid ja need oli kuskil 5-6 tundi või rohkem oli, sest see oli tegelikult 10 tundi minu mõttes neid. Ja ma mõtlesin seda, et need ma tahan kindlasti läbi vaadata.
ja ma hakkasin nendega peale, alguses oli väike põnevus ja ma panin esimesed peale, ma tabasin ära, see on midagi sellist, mis ma tahan vaadata, see on midagi sellist, mis tõesti mulle haakis ja mulle tõesti haaras minust kinni. Ja ma mäletan, ma nägin esimesi kordi just nende teenistuses toimumas seda, et kus ka Jumal kasvatas inimeste käsi või jalgu või nihutas olema, kuidas täpsem olla õigesse pikkusesse. Ja just see samu asju vaadata, see ei olnud tolle hetkel kohe, see võidmine ja nagu öeldakse kleepust külge, aga mingil hetkel ma nägin seda, kuidas Jumal hakkas ka meie kaudu ja ka minu kaudu, ütleme, seda tegema. Mismoodi see oli? Seesama and või ütleme ka need armuannid või võiks öelda mingis mõttes on see vaimuand, see sai ka istutatud püsivalt, et see võiks tegutsema hakata. Ja inimesed, kes siin koguduses on olnud ka usus kinni haaranud, on täpselt neid samu asju näinud. Saad sa aru, et need sellised tüüpi asjad, see on üks näide, võib-olla teisi asju ka, kus Jumal võib kanda sinu ellu midagi väga kapitaalselt, midagi olulist. Amen. Ja miks mitte näiteks kui me räägime lihtsalt, ütleme, nii-öelda jalgade või käte kasvamisest, aga ka tuleb ka and, mis hakkab regulaarselt toimuma inimesi ratastoolist välja tõmmata. Miks mitte? Miks mitte? See nagu öeldakse, ja ma räägin just, kus vaimuannina, kus see hakkab sagedasti inimese üle tulema, selline usuand nii-öelda. See, et nagu öeldakse, üle loomulikult sa tead, Jumal teeb selle inimese praegu terveks ja lähed ja tõmbad inimese välja, et inimene tuleb ka ratastoolist välja ja hakkab kõndima. Amen. Jumal tahab sellist tüüpi või on ka teistsuguseid asju. Ja muuseas, üks asi, mis mina olen näinud ka, mis puutab ka seda kogudust, meil saab olema just sellist tüüpi imesid, kui ma rääkisin ratastoolidest välja tõusmisi või välja tulemisi, väga palju saab olema sellist tüüpi asju. Ma olen näinud kunagi seda nii-öelda nägemustena selliseid asju toimumas koosolekutel ja need asjad saavad sündima. Ja meil on põhjus ka selles suunas nii-öelda oma usku üles õhutada. Amen. Ja kindlasti Jumalal on paljusid muid asju ka, mis ta tahab teha. Amen. Aga me näeme siin siis, on teatud armuand, mis kantakse sageli selliste asjade kaudu sinu ellu. Nüüd see armuand võib puudutada ka praktilist tööd. Amen. Sest kõik ei ole kutsutud jutlustama. Ja see ei pea olema, sinu igatsus koha peal nii-öelda istudes või tegutsedes ei peaks olema, ma tahan ka siia kantslisse saada. Kui see ei ole sinu kutse, sa ei peaks siia saama. Sest et see Jumal annab sulle tasu, kui sa oled ustav selles, mis Jumal on sinul käskinud teha. Ja see võib olla lihtsalt üks praktiline ülesanne, tehniline ülesanne, mida sa teed, aga sul on võimalik Jumala käest ammutada tarkust ja armu ja nii-öelda ka võimekust seda tehnilist ülesannet ülimalt hästi teostada. Ja mitte oma mõistuse tasemel, vaid üle loomulikult Jumal annab sulle selle armu. Amen. Vaata korra 2. Moosese 31.1. Me näeme siin, Mooses on ehitamas koguduse telki. Ja Jumal räägib temaga, siis ütleb Jumal selle asja kohta. Jehova rääkis Moosesega öeldes, vaata, ma olen nimepidi kutsunud Betsaleeli Uuri poja, kus on ikka nimi, Juuda suguharust. Kogu rida on kõik kirjas. Ma olen teda täitnud Jumala vaimuga, tarkuse ja mõistuse ja teadmistega ning igasuguste tööoskustega, et kujundada kunstipäraseid töid kullast, hõbedast ja vasest, uurendada kive raamistuse jaoks ja nikerdada puud, tehes igasugused tööd. Ja mina vaata, olen andnud temale abiks Oholiabi Ahisomaki poja Taani suguharust. Ära sellised nimesi ma lastele pane, eks igaks juhuks ütlen. Las need jäävad siia. Ja ma olen andnud kõiki arukate südamesse oskusi teha kõike, mida ma sind olen käskinud. Kas sa märkad, Jumal on andnud Moosesele konkreetsed käsud, mis asi, ja oli andnud inimesed, kellel oli üle loomulikult, kes ta ütleb, et Jumala vaim oli nemad üle tulnud. Ja teatud need võimekus. Siis koguduse telgi tunnustuse laeka ja lepituse kaane, mis on selle peal ja kõik telgi riistad, laua ja selle riistad puhtast kullast, küünla jala ja kõik selle riistad, suitsutusaltari ja põletusohvri altar ja kõik selle riistad, pesemisnõu ja selle jala, kootud riided, preester Aaroni pühad riided ja ta poegade preestri ameti riided, võideõli ja healõhnalised suitsutusrohud pühamu jaoks, nad tehku kõik nõnda, nagu ma sind olen käskinud.
Et huvitav vahemõte siia. Kas sa märkad, preestrite riiete tegemise jaoks pidid olema nii-öelda spetsialistid. Nad ei lükanud lihtsalt mingit kotiriiet endale üle. Amen. Vahest mõni ütleb, et uues lepingus ei ole see tänase päeval oluline. On küll muuses. Piibel ütleb, et inimesed peaksid olema, kuidas oli, viisakalt riietatud. See on siis, ta räägib siis viidates küll naisterahvastele. Ja seda võib-olla tuleb ka meelde tuletada. See on põhjusega kindlasti kirja koht. Või kombekalt riietatud. Ja ma arvan, et see on ka oluline, et meil on seda tunnetust. Okei, ma ei hakka sinna praegu minema pikalt. Aga ma loen sulle korra see sama 3. salm, mis meil eesti keeles on. Siis laindud tõlgib selle niimoodi. Ja ma olen täitnud ta Jumala vaimuga, tarkuse ja võimekuse, mõistmise ja intelligentsuse ning teadmiste ja igasuguse meisterlikkusega. Et see on see sama kogu kupatus, mis oli selle mehe või nende, olid vist mehed, ma arvan, nendele antud, ma loen uuesti need sõnad, siis tarkus, võimekus, mõistus, intelligentsus ning teadmised ja igasuguse meisterlikkusega. Nüüd täita neid ülesandeid, mida oli siis vaja tolleaegses koguduses teha. Amen. Ja see on see, ma tahan ka, et sa, kui sinu peale täna käsi pannakse, mis iganes ülesandes oled, isegi kui see on sul mingis mõttes nagu praktiline ülesanne, isegi mingi tehniline ülesanne, et sa võtaksid üleloomulikult selle vastutuse, nii-öelda selle vastu ka selle. Ja ma mõtlen selle all kuni selle tasemeni välja, kui sa oled isegi lauakatja. Amen. Ka neid asju on võimalik, nagu oleks hoopis teistsuguses kvaliteedis tasemest teha. Amen. Või isegi koristamisega. Neid asju on võimalik palju efektiivsemalt teha, saada häid ideid, olla praktiline erinevates asjades. Amen. Et võtta vastu see jumalik arm ja see õnnistus selle töö jaoks, mis iganes Jumal on andnud siin ka sinu selles koguduses teha. Amen. Ja see on see põhjus, miks ma tahan ka, me tegime muuses, ma vaatasin oma märkmeid ka eelmise aasta lõpus, millega analoogselt tegelikult. Aga mul on see südames ja see on oluline, Piibel õpetab seda, et me peaksime koguduses käsi peale panema inimestele. Amen. Võib isegi nõksu võib-olla oodata, et ma palun võib-olla siin täiskasvanud eest ära. Ja Joosep, tõmbame selle kantsli natuke nõksu taha poole. See on selline parasjagu. See on terve posu klaasa. Vedime teda, ta on pehme. Mida? Tegelikult sa võib-olla isegi võid mängida. Halleluja. Kiitus Jumalale. See on üks oluline asi ka veel, ma tahan igaks juhuks tuletan meelde. Me enamasti üldiselt inimestel ei ole seda probleemi, meie ammus on nagu väga austava hoiakuga, et kogu selle aja, kui me teenime ka inimesi, kuna see on oluline asi, et sa nagu ei hakkaks kõrvaistujaga lobisema, mobiilis surfama, mida iganes tegelema mingite muude asjadega. Kui sul on mingi väga pakiline asi, siis mine vaikselt välja ja tee seda seal, aga mitte siin saalis selles mõttes. Me austame Jumala ligiolu selles kohas. Ja samas ka just, et usus olla ka iga inimese suhtes, kes tuleb ette ja et Jumal võiks selle maksimumi tema ellu saada panna. Ja samas ma taotlen ka, et vaimuannid võiksid tegutseda. Ma ei saa garanteerida, et peab tulema või midagi peab toimuma. Kui Jumal tahab, siis ta annab ka mingi sõna. Kui ei anna, siis ei ole mingit probleemi. Amen. Aga et me loome selle õhkkonna oma ootusega ja oma igatsusega. Amen. Kiitus Jumalale. Kiitus Jumalale. Halleluja. Kuidas me teeme? Teeme võib-olla lihtsalt kuidagi järjest sealt saali otsast hakka tulema. Ma kutsun Saamuli igaks juhuks kõigepealt, kuna sinul on vaja sõjaväkke minna, et sa ajaliselt saaksid ilusti õigel ajal kohale. Aga igaks juhuks kellegi meesterahva ka selja taha. Halleluja. Ja et isa, ma tänan sind, et sinu õnnistus saab voolama ja sinu soosing ja sinu arm saab tegutsema iga ühe juurde. Halleluja, isa. Tänu sulle, isa. Ülistus. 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 Isa, ma tänan sind. Tänu sulle, isa, las see õnnistus ja see varustus taevas, las see voolab tema ellu ka tulevasteks aegadeks. Isa, need asjad, mis sa oled valmis pannud tema jaoks, isa, las nad saavad teostatud. Iga asi, mis sa oled valmis pannud, iga eesmärk,
saab ellu viidud. Las sinu plaan saab talle ilmutatud ja isa, su õnnistus olla rohkesti tema üle. Iga asja juures, mis ta on tegemas, mida ta on ette võtmas, mida ta on teostamas nii Jumala riigis kui oma ka isiklikus elus. Isa, ma tänan sind varustuse eest, taevase varustuse eest, materiaalse varustuse eest, õnnistus, mis toob kohale rahad, vahendid ja kõik, mis on vaja tuleviku ülevaste asjade jaoks. Et see elu, mis valmis on, et seal ole varustus tulevaste asjade jaoks. Halleluuja, varustus tulevaste asjade jaoks. Kiitus, isa. Halleluuja, tänu su, isa. Me võime lihtsalt nüüd järjest tulla, kes ja mul oleks hea meel, kui kõik saaksid tulla. Halleluuja. Võib-olla meesterabad võivad alguses püüdjatena olla, aga hiljem ka. Kes siit tulemas on, kust me hakkame peale siit. Kiitus Jumal. Halleluuja. Kiitus isa. Tänu su isa. Halleluuja. Sinu õnnistuse eest. Halleluuja. Käed, mis on õnnistatud, et pilli mängida. Ja mõistmine ja tarkus ja oskus, leidlikkus ja tunnetus ja maitsekus. La see õnnistus olla tema üle. Ja kõik, mis on vaja tulevasteks asjadeks, varustus, materiaalne varustus ja õnnistus taevast. Jeesuse nimel, tänu su isa. Kiitus su isa. Kiitus su isa. Halleluuja. Kiitus. Kas läks käisi minuga koos siis? Palun. Halleluuja. Kiitus su isa. Halleluuja. Kiitus su isa. Kiitus isa. Halleluuja. Tänu su isa. Võidmine taevast. Võidmine taevast. Ülistada. Jõud taevast. Ülistust juhtida. Et ära tabada seda, mis sina oled just pannud valmis selle konkreetse koosoleku, selle konkreetse aja jaoks ja püüda kinni taevast ka need taevased laulud ja vaimu juhtimine ja see püha vaimu vool. Isa, et see õnnistus ja soosing, lase olla tema üle. Õnnistus ja soosing ja ka materiaalne edu ja tarkus ja oskus aega ja oma aega kasutada ja jälgida ka oma koormust. Seda, kuidas ja kui palju midagi teha. Halleluuja. Kiitus isa. Tänu su isa. Kiitus isa. Halleluuja. Halleluuja. Kiitus isa. Kiitus isa. Kiitus isa. Tänu su isa. Igatsus ja janu. See kannab vilja. Tehes praktilisi asju ja sa saad nägema tunnustähti imesid ja tervenemisi. Ja ka tarkus ja õnnistus kõigi praktiliste asjade juures. Varustus ja julgus, usuand ja üleloomulikult astuda usus sisse ja näha asju. Jeesu nimel. Usuand. Halleluuja. Kiitus isa. Kiitus isa. Kiitus isa. Halleluuja. Halleluuja. Varustus, taevane varustus. Las sõna voolaku, sõna õpetus, lase voolaku rohkesti veel. Sõna uks las saab avatud ja taevane õnnistus, ka materiaalne õnnistus rohkesti. Lõikus sellele, mis on antud, lõikusest tuleb esile. Lõikus. Rohkesti, rohke lõikus. Kiitus isa. Halleluuja. Kiitus isa. Halleluuja. Kiitus isa. Tänu isa. Halleluuja. Siit järjest, kes veel tahab tulla, siit tulge järjest. Halleluuja. Kiitus isa. Tänu isa. Halleluuja. Sinu soosing ja õnnistus
õnnistus ja oskus administreerida, juhtida ja korraldada. Aga see tõuseb esile veel rohkem. Praktiline oskus just. Juhtida, korraldada, administreerida. Ja õnnistus, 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 õnnistus Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Halleluuja. Kiitus, Isa. Tulge julgelt järjest ette. Halleluuja. Kiitus, Isa. Halleluuja. Kogu perekonna üle. Õnnistus, rahaline õnnistus, tarkus, soosing, tunnetus ja õige juhtimine. Õnnistus, taevane õnnistus. Halleluuja, Jeesuse nimel, Jeesuse nimel, Jeesuse nimel, Jeesuse nimel. Kiitus, Isa, tänu su, Isa, kiitus su, Isa, Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Halleluuja. Las usk tõuseb ülesse. Usk, usk, julge usk, julge usk, julge usk, et käia ise tervises ja olla teistele eeskujuks, kuidas samuti käia tervises. Julge usk ja sõna annab sulle kindluse ja tugevuse ja sellest sa võid käia ja näha, et see, mis ma olen öelnud oma sõnas, see on ka reaalsus, ka praktiline reaalsus. Ja haigused on minevik. Sest et sõna on teinud sind usus tugevaks ja sinu usk on see, mis sind hoiab tugevana kindlana. Halleluuja. Kiitus, Isa. Halleluuja. Tänu, Isa. Tulge järjest, kes veel ei ole olnud ees. Kiitus, Isa. Halleluuja. Tänu, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Tänu, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Sinu soosing, varustus taevast. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Varustus taevast. Tänu, Isa. Halleluuja. Soosing. Halleluuja. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Halleluuja. Halleluuja. Tänu, Isa. Tänu, Isa. Halleluuja. Tarkus, tunnetus ja julgus teha, Isa, sinu tahtmist. Käia sinu teedel. Kiitus, Isa. Halleluuja. Juhtida oma perekonda just sellesse suunda, nagu sina tahad. Juhtida, julgelt juhtida. Tänu, Isa. Kiitus, Isa. Et su õnnistus ja sinu soosing hingata. Jeesuse nimel. Õnnistus ja soosing. Halleluuja. Kiitus, Isa. Halleluuja. Kiitus, Isa. Halleluuja. Halleluuja. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Halleluuja. Tänu, Isa. Tänu, Isa, sinu õnnistuse eest. Sinu õnnistuse eest ja sinu tugevuse eest. Ja rahu, üleloomuliku rahu eest. Tänu, Isa. Varustus taevast. Rahu,
saaks kõigi eest paluda, me ei saa muidugi kedagi sundida otseselt, aga et Jumala õnnistus võiks üle olla, Jumala soosing võiks iga ühe üle olla. Halleluuja. Halleluuja, tänu Isa. Halleluuja, taevane õnnistus, las see hingata teist tema üle. Tänu Isa, Jeesuse nimel, Jeesuse nimel. Tänu su Isa. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Tarkust ja sinu tundmist ja sinu plaanide mõistmist. Isa. Jeesuse nimel Isa. Tänu su Isa. Jeesuse nimel. Kiitus Isa. Halleluuja. Ülistus sulle Isa. Kiitus Isa. Halleluuja. Kiitus Isa. Halleluuja. Tänu su Isa, sinu tugevus ja jõud ja sinu soosing, varustus ja Isa ka see praktiline tarkus ja oskus, mis juba on praegu, Isa, et see saab veelgi enam esile tulla, asju teha, ehitada, luua ja Isa, see soosing veelgi rohkem efektiivselt asju teha. Tänu su Isa, kiitus su Isa, võimekus õppida veelgi ja see tõuseb üles. Tänu su Isa, sinu armu eest, kiitus su Isa, tänu su Isa, halleluuja, kiitus su Isa, kiitus su Isa, halleluuja. Tänu su Isa. Jõud taevast, füüsiline jõud, emotsionaalne jõud ja ka praktiline tarkus. Halleluuja. Tänu su Isa, tugevus ja kindlus. Tänu su Isa, kiitus su Isa. Jõud taevast, õnnistus. Tänu su Isa. Soosing ja tarkus. Tänu su Isa. Tänu su Isa. Õnnistus. Kiitus su Isa. Südameigatsused. Las need saavad teoks. Need südameigatsused. Las need saavad teoks. Südameigatsused. Las need saavad teoks. Tänu su Isa. Halleluuja, tänu su Isa. Kiitus Isa. Halleluuja, tänu su Isa. Tänu su Isa. Tänu su Isa. Jõud ja tugevus. Tänu su Isa. Tänu su Isa. Sinu arm ja õnnistus las hingatama üle. Jeesuse nimel. See õnnistus hingatama üle. Jeesuse nimel. Kiitus Isa. Kiitus Isa. Kiitus Isa. Kiitus Isa. Tänu Isa. Halleluuja. Kiitus Isa. Kas me lapsed on kõik saali kutsutud juba või? Me peame kutsuda ka. Ja kes veel on tulemas, tulge järjest ka. Isa, las sinu õnnistus. Las hingata tema üle. Tänu su Isa. Tugevus, julgus ja rahu. Las sinu õnnistus tõesti hingab kogu nende pere üle. Tänu su Isa. Tänu su Isa. Tänu sulle selle heade eest, mis sa teed nende seas. Tänu su Isa. Tänu su Isa. Tänu su Isa.
laulud las voolata, ülistuse ja kiituse laulud, tarkuse tunnetus taevast, ka praktilised oskused kõiges töös Jumala riigis. Tunnetus ja tarkus, maitsekus, õnnistus taevast, et kõike teha, mis vaja on. Jeesuse nimel ja taevane varustus. Kurat, sa ei saa enam rahast kinni hoida. Jeesuse nimel ma kuutan materiaalset õnnistust ja soosingut, üleloomulikult suurt soosingut, äkilist kasvu. Jeesuse nimel ja usuand. Et rahad tulevad kohale ja vahendid tulevad kohale ja kõik saab tehtud, mis peab saama tehtud korrektselt ja hästi ja tasemel. Halleluuja. Teadmine ja tunnetus ja tarkus plaanidest ja ajastutest ja aegadest, valikud ja otsused, mis on õiged, Jumala vaimust juhitud ja varustus nende teostamiseks. Ka praktiline varustus ja taevane õnnistus ja soosing, õiged inimesed, õiged kontaktid ja taevane soosing. Jeesuse nimel tänu su isa. Tänu su isa. Kiitus su isa. Taevane soosing. Kiitus su isa. Kiitus su isa. Halleluuja. Kiitus su isa. Kes veel on tulemas? Halleluuja. Kiitus su isa. Halleluuja. Tänu su isa sinu õnnistuse eest. Uued laulud ja ülistus nendes aegades, kus sa oled minu ees, ütleb issand. Need asjad tulevad esile su südamest ja sa laudad nad esile ja paned need kirja. Jah, need on sinu laulud, aga tegelikult need on Jumalast antud laulud. Ja need saavad voolata esile, olla õnnistuseks ja ehituseks ja julgustuseks. Su õnnistus olla tema üle rohkesti, et teha seda, mis sina oled pannud tema jaoks valmis, teostada sinu plaani ja isa, rahu ja kaitse on tema üle. Isa, ma tänan sind, et need asjad, mis ta teeb ja teostab, et saaksid olla just sinu plaan ja sinu eesmärgid. Tänu su isa. Tänu su isa. Halleluuja. Kiitus su isa. Tänu su isa. Halleluuja. Tänu su isa. Aegade mõistmine ja tarkus Jumala plaanide mõistmisest. Isa, sinu plaan ja sinu eesmärgid saavad ellu viidud. Isa, ta teaks, et oleks täidetud sinu tahtmise tunnetusega. Ja isa, õnnistus kõigis praktilises asjades, õnnistus ka koolitöös, õppimises, üleloomulikult tarkus ja oskused. Sest sina oled Jumal, kes varustab ka sellise info asjaga. Jeesu nimel tarkus ja oskus ja võimekus. Tänu su isa, taevast, õnnistus taevast.
Jeesuse nimel. Kiitus, Isa. Halleluuja. Kiitus, Isa. Tulge järjest, kes siin veel on. Sina ka. Tänus, Isa. Isa, las su õnnistus olla tema üle. Tänus, Isa. Teha sinu tahet, teosta sinu plaani, kasvada sinu tundmises ja mõista, mis sa oled valmis pannud ja olla üks säde Jumala jaoks ja põleda tõesti innukusest ja jänust sinu järgi, Isa. Isa, tänu sulle selle töö eest, mis sa teed tema juures. Halleluuja. Amen. Kiitus Jumalale. Tulge järjest. Halleluuja. Tänu sulle, Isa. Kiitus, Isa, las sinu õnnistus olla tema ees ja tema üle rahu ja rõõm ja selle teadmine, mis on tema jaoks valmis pandud tulevasteks aegadeks. Selles ta olla täidetud su tahtmise tunnetusega kõiges vaimulikus tarkuses ja ta võiks kasvada juba praegu selles, mis sa oled valmis pannud tema jaoks. Tänu sulle, Isa, sinu rahu eest, sinu võidmise eest. Halleluuja. Kiitus, Isa. Amen. Kiitus, Isa. Tänu sulle, Isa. Halleluuja. Halleluuja. Kiitus, Isa. Tänu su, Isa, las su tarkus kasvab temas. Ja Isa, las su soosing kasvab tema üle. Ja Isa, need asjad, mis sa oled tema jaoks pannud tulevikus valmis, et ta võiks nendesse asjadesse õigel ajal, õiges hetkes sisse astuda, teha sinu tahet täiel mõõdul. Ja Isa, janu ja igatsus sinu järgi. Las see toob sinu ligiolu suurel mõõdul tema ellu. Ja las see muusika igatsus ja muusikaga tegeleda, Isa, las see saab rajatud ja ehitud, et sinu riigis võiks tulla esile ka jällegi inimesed, kes ülistavad ja austavad sind ja teevad seda siira ja õige südamega. Isa, las ta olla juhitud õigetel teedel, nendel viisidel, nagu sina tahad. Ja Isa, et austus saab sulle ja mitte inimestele. Tänu sulle, Isa. Tänu sulle, Isa. Ta saab ehitatud vaimulikult seespidi inimese poolest tugevaks ja rajatud. Tänu sulle, Isa. Rajatud. Jeesuse nimel. Kiitus, Isa. Me oleme vist kõigi eest palunud, kes koha peal on. Aga kas sa paneks selle sama kaamera just suhteliselt suures plaanis? Ma tahan paluda, kuna ma tean, meil on Võrus vähemalt 2 inimest vaatamas ja mitmed on ka, kes ei saanud kohale tulla kogudusest ja kes on ka vaatamas, ma usun, usus, et kui sa oled vaatamas, siis praegu ka sinule Jumal tahab samamoodi anda õnnistuse edasi. Ja kui me, kes me siin kõrval oleme ka, sa võid ka oma usus oma käed, nagu öeldakse, nende suunas tõsta ja me palume seda Jumala õnnistust, soosingut, tarkust nendele inimestele, kes on vaatamas ja usus kinni haaramas. Isa, ma palun nende inimeste eest, kes on vaatamas nii Võrus kui ka erinevates muudes kohtus, kes on meil koguduse liikmed, kes ei saanud tulla. Isa, las su õnnistus hingata nende üle. Jeesuse nimel, Isa, las nad saavad tõesti kastetud sinu soosinguga, sinu tarkuse, tunnetusega ja kõige pagasiga, mis neil on vaja selle töö jaoks, mis nad on kutsutud siin koguduses tegema, mis nad on kutsutud tegema ka oma praktilises töös. Isa, ma tänan sinu armu ja sinu soosingu eest nende üle. Jeesuse nimel ma kuulutan õnnistust iga inimese üle. Jeesuse nimel, Isa, ma tänan sind selle eest, mis sa teed. Tänu sulle, Isa. Amen ja amen. Kiitus Jumalale. Amen. Mul siiski on ka südameski oma koguduse inimesed, kes tulevad järgmine kord kohale, kas koosolek, ma tahaks neile ikkagi füüsiliselt ka käed peale panna, kui ei saanud täna tulla, aga et ma usun, et see vahest on, Jumalal on mingi element võib-olla veel lisaks selle juures, sellepärast just seda. Amen. Aga ma usun, et Jumal ka saab sellisel viisil üle kanda asju. Amen. Jumal on hea
Vahest on meil vaja ka sellist tüüpi koosolekuid. Iga kord ei ole võib-olla kõik ühtemoodi ja see ongi sama, et ma soovitan sul ise uurida seda õnnistuse teemat, see on tegelikult päris huvitav piiblis ja seal on väga palju erinevaid olulisi nüansse ja asju, mis tõesti usus sellest kinni haarata ja mitte lasta traditsioonidel või inimeste kommetel seda nagu arusaamist ära rikkuda. Amen. Kiitus Jumalale. Ja kas meil see inimeste nimekiri sai täis, kes homme järgmine pühapäev tunnistusi jagavad? Ma loodan, et siin ikka sai midagi päris parasjagu. Ja kindlasti siis järgmine pühapäev oleme siin koguduses kohal ja kuulame tunnistusi. Ülistame Jumalat koos kindlasti, et ülistus oleks hea, kui saaks seekord siis natuke suurema meeskonnaga ees olla. Et saame koos, sa võid ennast natukene pidulikumalt riidesse ka panna, kui sa tahad, kuidas sul meeldib. Et see on ikkagi erilisem koosolek, et me tuleme kokku siia ja tahame mõnusalt koos ja samas ka koos ühiselt toidulauast osa võtta. Amen. Ja et see on selles mõttes hea ja kasulik, aga selles mõttes jõuluajal ei tohi ta liiga kasulikuks minna. Aga näeme siis järgmistel koosolekutel. Amen. Et ikka on palvekoosolek, neljapäeval ka nii-öelda evangelismi kool edasi ja uuest aastast me läheme siis, hakkame ülistusega tegelema.